Augustani thangnai nujidok salmariwo sonaishori amjani nukuni hamjuk dibonni jorawo bufani nogo thanani hwnei parao thangmani phiaba nogo kifili sopalia somona botiriya umor nuchicha kifili sopalia tinisik jora nogo koktamani bisingte sai mankha thangnai nujidok salmari cha salo bukra noke bengo thanani hwnei sawi klangi thangka bisajungna khaba bufani nogo thanani hwnei bani wi klangi thangka nokni ongkhri thangmani tei kifili sopalia somona botiriya yangkhe nokni borok nukhni borok wana jaglai jai jai inglaja Kamaya sudu Aadhaar card nangwe Aadhaar link hen thango aphana Phansina phone number ta bom account number pa ai pa tina budget boise ya Aadhaar ka kong chung thamani abale siya yang ayang uturgubo malia angai pathago Udaipur Women PS adak Kishorpura thangai missing diary khanyan nangkha busai bihingno naitoge manani bagai tabo koktomani baskango phai kho khengja bufa ashok simia busajug haino bumana rotuge kokthumni baskango kho khenani nangkha ke ma hi sa khina non le buke no thanai sauna ke pa bi ni rong puti ke buke ek tan chin ba chaye ri rong juga ye musno tina ko huya na phonke bung bek tu na mon ke ka mu thanai ke ba bung ke sa tinan thanai si ke ba anu putunan di samo no thaya khang no phaila phainai sauna ko ke to nong ma chung tung ne na mong no phai de amun je chibu tu bu la phai di sa busajug ajina riyang umorji hopung sapung kabjak bumano khatangjage bumana nutugoi kebo nugu tongkhe kisa saharja dehnei koyak nok nukhni borok je nukhe ano sale ano helkidi akna ke nukhe sadi ano akna ke nen ole bro ole khrusu tong anh poribate ke anh ke chong ke among apa ke to anh siyo ang ke ha to anh bru ke ne che mole bosi su ro ka na dos